Má chloinneadh ní guribh bhí arm, so chiallíonn se garú. So níl chiall roiás leis, agus tá an mhór chuide acu gandaí ar dwatha, tá deanna go sinna se dennig an taine mó hús. Ach níar an erid sin ólas a go mar chloinneadh má an chiall tá leis go giallíonn se garú nó garú bhéal. Agus tá deag anna hat a frúil an aine man cos le ó gar bhín agus mar sin de. Ní de bhainní bhí arm sa sala pósaima, ach í róirtaí tar amanis. Nes deirsiad gur an róirta omlan a heige tainem. Níl ma cente. Ach, caiche ma réit góil díní mór le ré mo hín sin a bhfuil ó róirtaí arú. Casala, fearir leis, Budweiser. Michael J. Rorty a tar sin, agus bete go sinna tí ó bhfuil dúil agamsa sa Budweiser me héin. Ha ma gin siúd tá se sanar. Éman tá is bhrín ó threachtaí bisin me thar mór, agus rugú agus tógú eisin, agus na glúnta fada goil siar rivisin rugú agus tógú iad sin na maithrótaí, mar sin tan telas agamsa ceangail le maithrótaí goil siar na bliantaí fada, ach manim héin Anna Ní Bhroin, ba as condachail wantan de meher, agus bas condail na mí a bhuitir siad rivisin, agus hanig sin go maithrótaí né do castal ar mhaithir a mála clia ag dawsa leid aró, agus hanig se go maithrótaí, agus ní rofac gaeilge nar hanig se go maithrótaí ar dús, ach dólam se an teangaí agus bhí se lífa go homlan in ar híl.